warahmatullahi wabarakatuh. Sambah tatumpah balimbago lah nyato batampuak adat. Dek taruih pandangan mato, padoman lah tibo di nan tarang. Lukisan agak lah jo jangko, kayu baukua lah bakabuang, aluran batang lah batitih, dalam janji kito lah basuo. Nan bak papatah kato adat, patitih cupak jo gantang. Cewang jo rupo bamungkasuik, malantiang maadang tampuak, tantu ka buah alamaiknyo. Tapi samantang pun baitu, aluran badan diri ambo. Jan cacek karano budi, kok cengeh karano laku. Sabab di hadapan jamaah basamo, imam khatib, bundo kanduang. Dek sabab karano itu, angkatan sambah ambo patinggi, salam jo maaf basarato. Innal hamdalah, asyhadu alla ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Puji jo syukur pado Tuhan, salawat jo salam untuak Nabi. Barakaik rahmat dek Baliau, kito basuo pagi kini. Awa mulo rundiang disabuik, samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad, ikutan kito ambo Allah. Bisiaklah kadangaran, imbaulah kalampauan. Pagi kini ko ndak ado sapatah-sapatah kato. Jadi, sasudah mandoa tadi, meja ka muko, ambo dimintak duduak. Sabalun tibo di sinan, karano kito dalam musajik, kaji ko nan labiah bareknyo ka kaji adaik. Tapi sungguah pun baitu, dibaco jo ayaik agak sakarek. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Kalam ilahi, firman ilahi, pituah niniak mamak di Minangkabau, kaluak paku kacang balimbiang, tampuruang lenggang-lenggokan, bao manurun ka saruaso. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang patenggangan, tenggang nagari jan binaso. Ambo perkenalkan diri ambo singkek. Ambo lahia tahun 49 bulan Agus di nagari Batipuah Baruah, jorongnyo Kubu Karambia. Dakeknyo ka Padang Panjang, tapi nyo masuak Tanah Datar. Sekolah sampai kelas 6, sekolah rakyat, indak berijazah. Tapi Tuhan bacarito lain, labiah 20 tahun maaja di Unand. Walaupun ndak basikolah. Berpuluh kali maaja ka Malaysia, malah bulan 3 kapatang, dalam tahun 2023 ko diundang lo saminggu ka Malaysia. Diundang oleh Museum Kerajaan dari Negeri Sembilan. Pernah duo kali ka Amerika maaja, sakali pai 6 bulan, semester full namonyo, semester penuh. Maaja di pasca sarjana, di kampus nomor 3 terbaik dunia, Hawaii University at Manoa. Jurusannyo Asian Studies. Sakali pai 7 bulan, makan dagiang bapanggang di nagari urang. Kalau bahaso urang sinan, steak. Kalau untuak Minangkabau, ambo lah mamparkenalkan ka babarapo negara Minangkabau. Lah pernah ka Bosnia, lah pernah ka Kroasia, nagari nan paliang kareh penduduknyo. Nyo lendo gadang se awaknyo, salah-salah jalan, nyo lendo gadang se. Ka Serbia, ka Istanbul, Turki, Prijepolje, Tarakhir, sabalun kopi rokok nasi tibo, alias corona, ambo panjangkan manjadi kopi rokok nasi, ambo di Azerbaijan. Dalam misi kebudayaan jo mandampingi anggota DPR RI dalam misi kebudayaan. Tarimo kasih ambo, kamanakan ambo nan manjapuik tadi. Kutiko ambo pai ka Batu Balah, mangeceklah adiak ambo, kamanakan ambo Batu Balah ko, si Rifo namonyo. Namo lengkapnyo ambo ndak tahu. "Mak, amak lalok di kampuang nyo, Mak, jadi. Tapi dengan catatan, dunsanak awak, anak-anak mudo di Ampalu, sambia ka pulang, Mak singgah deh." Paralu uang piaknyo tu, ndak, itulah partai tambahan. Kok lai barasaki agiah, kok indak enti, cek. Dek ambo lah ka pulang juo. Tu kecek si ambo ka si Rifo. Mako basoboklah kito pagi kini ko. Alhamdulillah, memang ndak disangko jodoh basuo, indak bapintu rasaki datang. Sia nan ka manyangko, ndak tabayang dalam pangana ambo, nikmat Tuhan yang ambo peroleh, nikmat Tuhan nan jemaah tarimo, awak bisa sobok pagi kini. Syukur, alhamdulillah. Ambo pamain film, lah labiah 20 film ambo. 23 labiah kalau ndak salah. Film Tenggelamnya Kapal Van der Wijck, kalau lai sato manonton, milenial kalau ado. Kini sadang booming di Padang, film Onde Mandeh. Mainnyo di Bioskop Raya jo di Andalas Plaza, Plaza Andalas. Seluruh Indonesia diputa di Bioskop 21 namonyo. Jadi, agak pakiah langkok saketek. Jadi, ambo ndak namuah disabuik buya doh, ngilu badan ambo tu. Ambo pandai bacarito adat, tapi dakek ka agamo dalam paham. Ha, kito cubo mancarinyo lambek-lambek. Tadi lah kito baco Kaluak Paku Kacang Balimbiang. Kalau dahulu bantuak tu ukirannyo basangkuik. Kaluak paku nan partamo, sipaik ayah di rumah anak, galuangi anak jo arato pancarian. Ayah ko dari urang nan samo, pulang ka rumah kamanakan, ka rumah adiak dunsanak, galuangi kamanakan jo arato pusako. Itu mangkonyo pantun adat nan tertuo di Minangkabau tu adalah Kaluak Paku Kacang Balimbiang, Tampuruang Lenggang Lenggoan. Di rumah anak awak galuangi anak jo arato pancarian. Bari maaf ambo kalau agak panjang langkah pado kaki tu. Buliahkah arato pusako panggaluangi anak dek mamak awak? Buliah. Tapi ado pituah di atehnyo duo, hak bapunyo ganggam bauntuak, urang ko bando makan dadiah. Kutiko ayah awak manganggam arato pusakonyo, mamak awak, buliah untuak anaknyo hasilnyo, dadiahnyo nan muliahnyo. Walaupun di kampuang ambo niniak mamak lah kurang aja ciek-ciek. Nyo ndak dadiah sajo nyo makan, jo kabau-kabau pun nyo jua kini. Tu nan tarjadi. Ndak buliah dijua arato pusako tu. Dalam pituah basobok, juanyo ndak dimakan bali, gadainyo ndak dimakan sando. Ambo ndak ado diagiah tema kamari tu, jadi ambo sabuik se nan ma takana dek ambo. Kadang-kadang kalau di ateh ado temanyo. Lah, kan ndak ado? Ndak ado temanyo. Pituah anak jo kamanakan awak kacang malimbiang. Lai tahu ancuran kacang malimbiang? Ayek, tahu kacang malimbiang? Ampek sandiang barendo tapinyo. Lai, itu pituah anak jo kamanakan. Kacang balimbiang tu kalau nyo lah tuo, awak biakan di gagang. Nyo rapak se sajak dari bawah, jatuah incek ka tanah. Kalau nyo lah tuo, kalau tibo lah paneh lengayang, itu dimasuakan ka dalam katidiang, 3 minggu lah inceknyo lo di bawah. Itu jati diri anak jo kamanakan awak. Ka tumbuah di kakeh ayam, kacang ko, atau ka tumbuah batanaman? Kalau ka tumbuah batanaman, patuahlah ka ayah jo induak, turuik-i nasihaik mamak. Manuruik-i nasihaik mamak ko, kaum ibu jan salah. Nyo banyak lo kini di kampuang ambo tu, induak-induak ko, kaum ibu ko manyalahan mamak. Mamak kini indak tahu jo kamanakan. Mamak bak kato mamak, kamanakan bak kato kamanakan. Titik salahnyo itu di kaum ibu. Baa ko salah? Kalau ndak tahu mamak jo kamanakan lai, bararti kaum ibu nan ado di siko ndak pernah maimbau urang babuko. Kalau ndak baimbau urang babuko doh, kaji urang Sungai Nyalo saisuak, kaji urang Koto Kandih, ndak babayia fadiah puaso. Nan fadiah puaso tu harus dibayar, puasonyo harus diganti lo per ari bara talok dek awak dalam jangko sabulan-sabulan. Mambayia fadiah puaso tu tigo tekuang bareh. Pado bareh diantaan ka rumah urang, undang urang babuko surang-urang untuak tigo tekuang bareh. Balimo padusi di ateh rumah, masih baranti sambayang kalimo-limonyo. Bararti limo kali tujuah, 35 tekong kali tigo tekong bareh diantaan ka rumah urang. Anggap 36, tigo tekong bareh tu samo akikatnyo jo maundang urang sakali makan ka ateh rumah. Diimbau urang babuko 16 urang nan partamo. Eh, 18 urang. 18 urang, duo tapuang on. Ciek tapuang on agiah salapan galeh, luakan sajari. Nan sabananyo kalau agak pakek raga-raganyo, itu ciek tapuang on tu limo galeh aianyo. 6.000 pokoknyo jo gulo saparampek, ndak lo abih tu doh. Lah babuko kami jo raga-raga. Apo lai kalau diagiah bumbu sarikayo, oh, tu batambah lamak raga-raga. Talua bulek sajo jadi juo. Tapi nan intinyo bukan makan. Nan intinyo adolah, ari nan partamo babuko 18 urang tu diundang dunsanak awak se nan banyak atau bisa dipacampuan sakali. Datang urang babuko ka rumah awak pukul 5, 5.30, eh, tu Mak Adang, tu Mak Aciak, tu Mak Wan, tu Mak Uncu, dikecekan ka anak awak. 10 kali se baturuik-turuik maimbau urang babuko, kok lupo mamak jo kamanakan gantiak talingo ambo ko dari balakang. Ambo jamin tu. Undang babuko 18 urang lai, kalompok laki se saronyo badiak kakak jo mamaknyo lo. Ah, tu nan Pak Idangan, ah, tu nan Pak Wo, tu nan Pak Ciak, tu Pak Ongga. Samalam-malam untuang basobok anaknyo sudah tu. Eh, ang lai, ang anak si Anton, eh? Iyo, eh, kanakan kanduang lai kironyo. 5.000 lareh tu. Kalau mamak lai agak barasaki saketek, nan ijau lareh tu. Cuma urang padusi kini di kampuang ko banyak nan pilik. Indak buah dek urang muko ko. Bantuak ka kayo lo jo maundang urang sakali makan. Untuang-untuang di Surantiah, di Ampalu ko, indak. Mudah-mudahan inggo ko kateh. Kok lah talupo na salamo ko inggo ko kateh diimbau-imbau urang babuko. Supayo hablum minannas bagus. Nyo wa ati'ullah wa ati'ur rasul, uli amri minkum. Kalau lah diundang urang babuko, hablum minannas bagus. Jan bantuak babarapo kawan di Padang. Lalu, ambo sadang duduak di teras rumah kawan, jo kopi ado meja di teras tu, meja duduak di teras namonyo. Lalu dunsanaknyo agak jarak saketek, tu ndak baimbau uda ko tu lalu tu. Itu lo ka diimbau lah Mak Katik tu. Sudah kopi sagaleh pitih lo 23 ribu. Wakatu tu Sampoerna 23 ribu balinyo. Jo pitih dunsanaknyo diukuanyo kini. Kadang-kadang lakinyo takah itu lo, itu lo ka diimbau, beko nyo anak awak nyo berang, rancak ndak imbau-imbau dunsanak kau tu lai. Ndak ado arato pusako nan dimakan anak den lai. Berarti hablum minannas ndak elok. Baa kiro-kiro kalau hubungan kito sesama manusia ndak baik? Apo faedah nan ka kito tarimo kalau hubungan kito sesama manusia kurang baik? Sadang jo kakak kanduang, jo adiak kanduang, so ndak elok doh. Apo lai jo urang kampuang. Kampuang Jambak manyisi rimbo, di baliak kampuang Banda Iliang. Sadang jo dunsanaknyo ndak suko, kok kunun urang bakuliliang. Jadi, kalau lah talonsong salamo ko, bisuak-bisuak, puaso bisuak, kalau lai panjang umua kito, imbaulah urang buko deh. Lai mungkin, kami kadang-kadang talambek lo ciek-ciek sabagai ayah. Eh, lah sapangga puaso tu ndak maimbau urang buko, kayak kau. Kan ndak ado lo tanyo ciek-ciek, jadi kami ado lo salah sangini. Ko pitih 200, ha, undang lah urang buko bisuak agak 10 lah. Ha, kan bitu lo andak. Ha. Iko gambia lai agak rancak, tapi maundang urang babuko pamaleh. Lah. Kacang balimbiang. Sipaik jati diri anak, ka tumbuah di kakeh ayam, atau ka tumbuah batanaman. Untuak ka tumbuah batanaman itu, basobok kaji malam liak baka. Hah? Supayo nyo jan tumbuah di kakeh ayam, dipaelok sajak mulo ado. 3 bulan di kanduang ayah, sabalun jatuah ka rahim ibu, buruak jo baiak lah tasurek, untuak lah sudah surang-surang. Pado satu kali, ambo pai ka Talakmau, dakek Talu. Manjalang tibo di Talakmau, ari pukua 7 lewat pagi. Lalok di panginapan Wisma Melati lah ukurannyo di Simpang Ampek Kinali tu. Ambo bajalan sorang jo mambawa oto lambek-lambek, taun 2022 patang. Nampak urang rami di jalan, di alaman rumah. Ambo taruih lambek-lambek, bisa oto lalu, ambo tanyoan manga. Sadang berang sorang laki-laki, awang tandak babismillah, antah mambuang tadi. Takajuik batin ambo sakali. Baa mangko takajuik? Ambo cubo mambuek angket jo mahasiswa ambo, sia urang nan lai mandakek-i bini nan babaco bismillah atau baruduak atau mandoa. Ndak surang alah jo dalam 40 urang, ambo lapeh angket dek mahasiswa, sia nan lai baruduak menghampiri istri, atau mambaco bismillah sajo, atau mambaco doa, atau ado doa lain dalam bahaso awak, "Tolong beri aku keturunan yang Engkau redai, ya Allah." Ndak surang alah je. 40, ndak ado surang alah je. Indak ado surang alah jo padusi nan manahan lakinyo. Aka baa lah bantuak anak. Kurang aja anak awak ndak? Mambueknyo ndak sandereh doh. Kawinnyo hijab kabonyo jo barang nan halal, sunnah Nabi, sagalo macam balenggek pahalo di sinan. Ketika ijab kabul terjadi, doso nan padusi, doso nan laki-laki, dak tangguang ayahnyo lai dah. Di detik yang sama itu, tangguang jawabnyo baduo dosonyo lai. Nikahnyo dak salamaik dah. Nyo buek manjadi haram, lah dihalalkan nyo ijab kabul akad nikahnyo, nyo buek manjadi haram. Tu haram permulaan baru, alun haram kini lai. Untuang-untuang di siko ndak ado. Haram permulaan. Alah ado anak kamanakan ambo, ambo suku Tanjuang Sikumbang, yo. Lai ado Sikumbang sudah? Oh, lai. Alah, ado nan mangaja anak makan ka laman di siko. Babao piriang ciek, bakaja anak ka manyo lari, suok nasi nak, makan lai nak, lai ado? Lai. Hah? Lai. Kato Abu Hurairah, hadis dirawikan oleh Abu Hurairah, seandainya terminum aia sadang bajalan, disangajo atau tidak disangajo, sebaiknya engkau muntahkan karano haram. Ado induak-induak di kampuang ambo, kabodohannyo, nyo kaja anaknyo. Sajak kaciak jo lah pandai bajalan, baru disuruahnyo mancari nan haram. Awak mangaji juo adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Walau kabek dapek dibukak, nan buhua ndak buliah buliah. Kito mambaco itu juo. Tapi awak lakukan nan haram untuak anak awak, bilo nyo ka jadi urang? Bilo nyo ka namuah di tanaman? Urang nan makan bajalan, anak-anak nan makan bajalan, lah SMP, SMA nyo, kalau nyo sadang mangareh, malawan di rumah umpamonyo, tolong sabatuak-i dari urang lain, kalau haniang nyo tu. Buliah diuji tu. Tapi kalau urang makan bakuruang jo garobak, lah capek bajalannyo, bakuruang di pintu, bagian kalangkang. Kalau itu nan tarjadi, manangih sajo jo urang dahulu. Nyo niang. Bara hebatnyo urang dahulu. Itu kuruangan. Itu mangko urang padusi itu babaju kuruang. Kuruangan kutiko jadi anak-anak tu harus jelas. Dikuruang sacaro fisik, di dalam marwah, aturan nan ndak buliah dilongkahinyo. Ah, itu filosofinyo. Kalau ado nan lah talonsong ciek-ciek, baliak lah baliak. Jan diaja jo anak makan ka laman lai. Kalau ka makan di ateh rumah, saok lah pintu tu baliak, pintu jandela babukak, atau agiah ampang-ampang pintu tu, pado nyo balari jo ka ilia mudiak. Mambana ko, pado kurang aja jo anak. Wanita, generasi muda, manusia, laki-laki padusi di titik nol ko labiah parah milenial. Labiah parah. Untuang-untuang dek awak lai agak jauah dari tapi jalan. Alun sampai nan itu lai. Kan alun ado nan makan bajalan lai. Tuan niang. Kalau kecek Buya Hamka, kamo nan makan bajalan tu nan mambalakang langik. Di awak bajujuang langik ko. Ado makhluk ciek lai ampek kakinyo, ah, itu nan makan bajalan. Ambo sajo makan lah ka ladang jo urang gaek, baumua 9 mungkin alah ambo. Manolong urang gaek ka ladang. Wakatu tu, amak ambo batanak di ladang tu, bagantuang pariuak, baru bagiah tonggak, pariuak basi lamo tu, ah, bagantuang. Babuek sungguah di bawah masak nasi tu. Ambo ambiak nasi, ambo cakuik sadang bajalan. Deh, ambiak deh. Raso ka tabaka talingo ambo ko kanai gantiak urang gaek, balakak kareh rasonyo. Kurang aja, anjiang. Makan ang bajalan. Cubo bayangkan, anak-anak baumua 8 tahun, 9 tahun, ambo baru dimakan sacakuik nyo ambo pintuanyo. Kanai ariak ambo di ayah. Kanai gantiak talingo ambo. Kini, anak gadih awak, jankan anak bujang lai, nyo bali jaguang, nyo bagi duo jo kawannyo, nyo kunyahkannyo sambia maonda sapanjang jalan. Deh, deh. Apakah iko peradaban nan ingin awak tontonkan ka urang lain? Minangkabau nan hebat itu. Kunyahkannyo, kadang-kadang bali bakwan, kadang-kadang jaguang panggang. Pun. Nan makan bajalan tu nan mambalakang langik. Kalau sabagai mim nun sin ya manusia, ndak buliah makan bajalan. Ah, duduaklah elok tu. Tapi kalau ndak mim nun sin ya lai, ah, baru kok ka bajalan makan, ndak ado makanlah. Memang itu lo nyo kunyah kenyang sapanjang jalan tu. Apo lai kambiang kataduahan. Lapeh pukua 3 kambiang, atau dapek kataduahannyo. Iyo bana indak baranti mangulek sampai masuak kandang tu. Tu kambiang kataduahan bahaso di kampuang. Kareh bana kaji indak? Hah? Lai indak? Oh, berarti bisa dirubah. Hah? Alhamdulillah. Perkenankan doa kami, ya Allah. Tolong dirubah nan salah tu. Diansua-ansua marubahnyo, supayo kacang balimbiang ko hebat. Iyo batanaman, mangkonyo tumbuah. Tampuruang nan ramai ko, mambawa aia barisi dalam sayak. Di kampuang ambo, tampuruang karambia tu sayak namonyo. Hah? Samonyo? Oh, iyo. Ambo ndak malarang samo doh. Baa mangko ndak malarang? 73 rombongan dari Pariangan Padang Panjang jo Limo Kaum, arah ka ilia lapeh ka Solok, tibo di Solok tingga sakubuang, banamonyo Kubuang 13. 13 kalompok ketek tingga di sinan. Nan 60 lapeh ka ateh. Tibo di Sipadeh Tungga, mati nan tuonyo ciek. Neneknyo banamo Kurang Aso 60, itu nan lapeh ka Sungai Pagu. Ah, dari Sungai Pagu ko nan baransua-ransua pacah kudian, ado nan nyo subarang bukik ko, tibo di Koto Kandih, ado nyo subarang bukik ko. Itu mangko banyak awak ka dunsanak, Sikumbang, Panai, Kampai dari Muaro Labuah tu banyak nan batani. Ah, itu tadi. Kalau lah bahaso Pariangannyo, samo bahaso awak. Ndak bara bedonyo. Lah. Hah? Alun. Asa lai namuah ambo agiah, tanang sajolah. Asa lai namuah ambo agiah, banyak nan ka dibaco, sabuah lai. Tu alun baa lai tu. Hah? Tampuruang lenggang-lenggokan. Sayak, kan samo baso dari tu. Mambawa aia barisi di sayak, lai pernah mancaliak urang lapau nasi maanta galeh duo jo tadah. Bantuak malenggang tangannyo tu, batua. Lai pernah? Lai. Takah itu analoginyo mambawa anak jo kamanakan. Talampau kasiah ka anak, kamanakan berang, cinto bana ka kamanakan, anak bangih lo. Mangko malengganglah ayah lalunyo sinan. Baa caronyo malenggang? Batu sirah ambiak panembok, panembok sumua dalam tansi. Barila-rila mangko elok, ibaraik urang jua bali. Hablum minannas di rumah bini, di rumah anak, pahabisan mamak rumah urang jo pambayar. Hablum minannas di rumah induak, adiak kakak jo urang minantu, jo urang sumando. Iko nan tarjadi harus dipaelok dalam sarek banagari, balabuah batapian, bacirek babalai-balai, basurau bamusajik. Balabuah nan golong, bapasa nan rami. Nan labuah nan golong tadi, hablum minannas, baso Al-Quran. Memperbaiki hubungan komunikasi timbal baliak jo urang lain, memperbaiki hubungan komunikasi timbal baliak antaro jorong jo jorong, memperbaiki komunikasi timbal baliak antaro nagari jo nagari, memperbaiki komunikasi antaro ayah jo anaknyo, jo bininyo, antaro mamak awak jo eteknyo, jo akaknyo, jo adiaknyo. Jan bantuak di Padang. Di Padang pernah lo ambo caliak, datang kamanakan ka rumah mamak. Mamak lah baranak ampek lah, tapi ketek-ketek baru. Kalau di Padang tu, kamanakan laki ko ka bini mamak ko bamintuo, di siko baa lah. Lain mintuo je. Dek datang kamanakan ka rumah, tibo Anzar. Iyo, Mak Wan. Nan mintuonyo pai maambiak aia teh ka dapua. Nan di Mak Wan tadi nyo ambiak uang kateh 50 ribu, nyo lipek lapan. Ambiak lah sangenek, nampak tu di mintuo beko. Takuik jo ka bininyo, maagiah pitih ka kamanakan. Berarti hablumminannasnyo ndak salasai. Awak mangecek jo hablumminannas harus dipaelok. Ndak rancak ubuangan suok kidanyo. Simbolnyo itu mangko satiok baralek ado nasi lamak. Sabalunnyo ijab kabul, nasi lamaknyo putiah. Setelah ijab kabul ari ko, sajam sudah tu nasi lamaknyo buliah kuniang. Dek karano lah batambah bajunyo salampih. Nyo lah laki si anu, nan padusi lah bini si anu. Lah batambah baju salampih. Mako buliah kuniang nasi lamaknyo. Baa ko nasi lamak? Karano nyo harus malakek suok jo kida. Hablum minannasnyo harus jaleh. Suok kida, muko balakang, ateh bawahnyo bersentuhan satu sama lain. Itu nan hablum minannas, nan disimbolkan oleh adaik ka nasi lamak. Siko namonyo lai nasi lamak ja. Eh, banyak nan samo bahaso, eh. Suluahnyo matoari, galanggangnyo mato urang banyak. Urang kini ndak yakin suluah matoari tu doh. Nan suluah matoari tu apo? Hakikat dari adaik, zat ilahi Rabbi tu ndak bisa dikicuah doh, kama se awak manyuruak tantu dinyo tu. Zat Tuhan tu ndak bisa dikicuah. Galanggang mato urang banyak ko, ah, ko nan hablum minannas tadi. Jajo itulah ayah lalunyo di rumah anak, mamak lalunyo di rumah kamanakannyo malenggang. Tapi di kampuang ambo, ciek-ciek ado lo mamak ko nan kurang aja. Kurang rancak. Lalu, angku ko agaknyo tu mah, tu lalunyo tu. Simbang, imbau lah minum kopi. Ngku, ngku, Mak Wan, Mak Wan, iyo. Rumah lalu ko kopi ah. Ndak, Mak Wan ka capek ka baruah. Atau di Mak Wan, Mak Wan lalu ka parak sabanta ko ah. Nampak pisang lah tuo tigo tandan, tabanglah yo, parak mantaan ka baruah je. Bara ka lapang ati niniak mamak. Pisang lah tuo tigo tandan, tabanglah parak mantaan ka baruah. Lai urang. Tapi kalau tabanglah paran, kalau lah masak, antaan gak duo tigo sikek, ka etek gak oyo nyekok ka buek kolak, ka inyo duduak kaji sikek. Ko indak, tabanglah paran mantaan ka baruah. Sadonyo ka diantaan ka rumah bininyo. Ado lo ciek-ciek mamak nan lapang. Lapang salero. Hah? Oh, nan siko ndak? Ndak. Nan di siko ndak ado. Kalau awak di Ampalu ko, ambo lah bapikia tadi mah. Sajak malam tadi. Di dakek Pagambiran ado Ampalu namo nagari, Padang. Di dakek Simpang Jaguang, Pariaman ado Ampalu, malah Ampalu Tinggi jo Ampalu Randah. Di dakek Solok ado lo Ampalu, dakek ka Sungai Lasi. Baa kok banyak lo namo nagari Ampalu tu aja. Agolah asa katonyo. Itu nan ambo kana-kana samalam. Lah, itu ndak kaji tu doh tu. Mamiki-mikian sajo. Artinyo apo tu? Lai ko lah tahu niniak mamak awak siko, baa mangko banamo Ampalu, ah, itu nan ingin ambo kaja nan sabananyo. Sah, sasuai ka paham kito. Samo awak lah samo dirasuak manjariau. Kamanakan ambo ko tahu jo arati Ampadu. Nan disimpulkannyo tadi tu padusi. Tampek mamadu urek jo dagiang, kulik jo tulang di dalam rahim ibu tu, itu nan dipadu, ah, tu nan kajinyo tadi tu. Nah, jadi, barilah rila mangko elok, ibaraik urang jo Bali tu sangaik paralu. Kalau ingin abdu minannas baik, kalau ingin kacang balimbiang ko batanaman, paelok sajak awal. Baa paelok sajak awalnyo? Pak KUA ari kini lai ado Pak KUA siko kini ko? Ndak, yo? Ndak baa kalau nyo ado. Lah ambo cubo berteman dengan beberapa puluh orang Pak KUA. Ndak surang alah juo nan batanyo ketika anak gadih ka dikawinkan, lai barasiah atau indak. Kalau kaji ranah pasisir saisuak, arah ka Painan ko, urang padusi datang bulan ndak buliah nikah. Kalau kaji Pak KUA kini ndak ado masalah, padusi berwakil buliah. Cubo caliak-caliak anak awak, tanyoan di rumah. Kalau bacakak sakali 2 ari nyo jo lakinyo, nikahnyo mungkin datang bulan ndak? Ndak buliah ijab kabul datang bulan. Dalam kajian tasawuf, picayo atau indak, ndak buliah. Itu mangko hibah bahaso Arab. Maminang itu bahaso Arabnyo hibah. Dalam kajian tasawuf, baa mangko hibah? Maminang itu harus dari rumah laki-laki ke rumah padusi. Baa mangko baitu? Karano nan gadih ko induaknyo mandeh tuo, mandeh keteknyo nan tahu anaknyo sadang baranti sumbayang. Ditakuak ari tanggal 18, 3 bulan lai, nyo lari adiak anduaknyo ka dapua, nyo cari anaknyo tu. "Apo, Tek?" "Tanggal 18, 3 bulan lai sudah ko, eh." "Lai baa kau tu?" "Ndak doh tu, Tek. Majuan sapakan ko ndak suruikan 15 ari." Nan kini di Pak KUA kini ndak ado masalah. Datang bulan ndak datang bulan, anak disuruahnyo mambaco lafaz tobat. Disuruahnyo mambaco syahadat ulang, diislamkan di saatnyo kawin. Padahal barang sadang bakarak, diulang lai Islam. Sia nan hebat tantang itu? Pak Darwas. Almarhum urang Kanwil Depag. Urang Pasisia Selatan tu, tapi ambo ndak tantu di ma kampuangnyo. Antah urang Batang Kapeh, antah urang ma. Tapi nan jaleh urang pasisia. Di Depag tu salalu ceramah satiok minggu partamo ari Sinayan, tiok bulan. Ambo mintak ka baliau, "Pak, ambo babuya." "Ndak usah babuya lah ka ambo, ambo ndak buya. Ambo dapek Kanwil Depag ko bardasarkan eselon sabananyo." "Ndaklah, Pak, lai mangaji wirid juo, Pak, satiok ari Sinayan minggu partamo di kantua?" "Lai." "Ambo maagiah ciek carito adaik, walaupun ndak dibayia, ndak baa dek ambo doh," cek. "Ah, jadi minggu bisuak sakali," cek. Ah, bacarito adaik lah. Nan tantang saketek tadi ambo tanyo ka Pak KUA nan hadir wakatu itu, ndak ado surang lah nyo nan batanyo. Anak perempuan itu nikah boleh berwakil. Cik itu se rumusnyo, mangkonyo ndak paralu nyo barasiah atau indak, ndak paralu ditanyoan karano nyo buliah berwakil. Nyo lupo kato berwakil. Ambo cubo manyasak, barang nan diwakili ko, nan berwakil ko, nan ado, nan indak, Pak KUA? Tantu nan indak ado, ko nyo duduak sinan. Baa kok dibaco lo lafaz tobatnyo sadang bakarak? Baa kok diislamkan ulang? Astagfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwa, wa atubu ilaih. Kan iriangan ambo kecek Pak KUA kan? Lai takana wakatu ijab kabua sari, ndak itu. Iriangan ambo lah, astagfirullahalazim, allazi, suatu babaco. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kan itu, kan tobat ulang. Anak sadang bakarah. Disuruah baco lafaz tobat. Akhirnyo, salasai mangaji tu di kantua Depag tu, ambo jo paluak dek Buya Darwas tu. Urang tangkapeh mah, dakek kamari ko kampuangnyo Rasul. Hah? Tambang. Nyo paluak ambo. Katik, kecek baliau ka ambo, kalau ambo di dalam kaluarga, baiak pihak anak, baiak pihak kamanakan, asalnyo akan tarjadi parkawinan, tetap basuruah batanyo dek urang rumah, barasiah indak. Baru ari ditakuak. Nan kini ndak ado lai. Nan Pak KUA lah lupo. Pidato gubernur lain. Kalau dapek niniak mamak ko dilibatkan untuk penasehatan perkawinan itu, wakatu screening. Tapi kenyataan Pak KUA takuik lo lapeh pitih 25 ribu ka niniak mamak ko. Nah, nyo diagiah panasehatan tu, tu bali minyak Honda niniak mamak nan manasehati tadi, lapeh lo 50 ribu. Ilang jatah. Dek karano lah diukua jo pitih. Lah itu lo nan tarjadi. Itulah persoalan hari kini. Di awak bapamurah-murah. Tanyoan ka ulama siko. Hibah bahaso Arabnyo. Sabagai bukti dari salah saurang guru ambo, mangkonyo di Makkah tu banyak urang laki-laki ko nan gaek, bujang sampai gaek. Dek karano pitih mahar tu bamintak. Dek karano pak laki-laki nan bakandak padusi. Baa mangko baitu, hadirnya Al-Quran ka ateh muka bumi ko mamardekakan budak, hadir jo Rasulullah sakali. Nan budak tu urang padusi mah, mako dihormatilah urang padusi ko, dipinangnyo elok-elok. Setelah Al-Quran sampurno turun, setelah dihimpun Al-Quran ko oleh Utsman bin Affan. Di Minang disamparonoan sakali lai. Urang padusi tu kami muliakan lo sabagai niniak mamak jo arato pusako. Walaupun ciek-ciek salah, kan itu jan dianggap anu tu kasus tu. Kalau ado niniak mamak nan manjua arato pusako tu kasus tu. Secara umum, barang pusako tinggi itu juanyo ndak dimakan bali, gadainyo ndak dimakan sando. Jadi, jan dipukua rato lo niniak mamak kini, ndak sandereh lai, arato lah abih, ndak. Tu kasus. Masih ado ciek-ciek nan elok. Lai ko buliah arato pusako tu takadai lai. Cuma jan caliak fisiknyo. Dalam adaik ado, rumah gadang katirisan, mayik tabujua tangah rumah, gadih gadang tak balaki. Harus dicaliak rohnyo baliau. Tirih bara ko, sagadang tenju ko lubangnyo atau sagadang lubang paku? Kalau ado kato tirih bara gadang tu paliang randah. Paliang gadang tu ado sagadang nak ingkiak. Lain. Kalau sagadang tenju ko tu lah tabuak lah. Kalau kecek urang di sabagian Padang Panjang tu, pasuak je. Atok tirih ka takadai arato pusako. Ndak itu maknanyo. Intelijensi anak kamanakan awak tu ndak talawan dunia urang bausaho lai. Atu nan rumah gadang katirisan. Pikiran bagian katehnyo ko ndak elok lai. Baru bisa tagadai arato pusako. Mayik tabujua tangah rumah. Apakah ado mayik nan ndak bakapan siko? Bararti ndak itu maknanyo. Batin anak kamanakan awak tu lah mati, ya. Ndak babeso halal jo haram, sunaik jo paralu, ndak basisiah sah jo batal, ndak abeh. Lah samo data sadonyo, sadonyo. Tu tando lah mayik tabujua tangah rumah. Ai, kalau itu nan tarjadi, asahlah budinyo ka nan pandai, disuruahlah nyo mancari. Kama nan katuju dinyo, suruah, baru bisa tasando sawah agak sapiriang duo, untuak pajanyo, langkah dibidiak jo ilimu, budi ditanai jo kurenah. Itulah ado kalumpuak mato nan bacaliakan kamari. Lai katuju ka jingok, awak sudah salai. Hah? Ndak, ambo caliak lah, ado nan kalumpuak mato kamari. Iyo, kalau awak lalok, lalok awak, tantu ambo mangecek surang. Kalau urang mangecek surang tu, ampia sarman je kawan awak tadi tu. Hah? Awak dilalok, tu ambo ngecek je surang. Oh, tariak. Sasakali kamari. Ambo baelah aia ko saraguak. Lah agak mulai angek masin diesel ko. Ayo ndak, Pak, ado ayek. Kalau lah anu kan pulang salah lambek-lambek, ndak nak mangkek tangan ndak, Pak. Iyo, banyak. Lakinyo pai ka sawah, nyo ka mamasak, nyo sagalo macam, nyo ka, lakinyo ka pai ka, pai mangampo, mangampo. Jadi, ndak lo. Hah? Ya, pailah, pailah. Lalok sajo jalan yo. Iyo. Lah. Bao manurun ka Saruaso. Tadi lah awak baco, kaluak paku, kacang balimbiang, tampuruang lenggang-lenggoan. Bao manurun ka Saruaso. Baa mangko bao manurun ka Saruaso? Seluruh pantun adat, seluruh mamangan adat, seluruh bidarai adat, lah sahnyo Tuan Kadi di Padang Gantiang, tercatat di Bandaro Sumaniak, lapeh ka Tuan Titah di Sungai Tarab, baru tu Indomo di Saruaso, kapalo sagalo pakarajaan, nan tukang sosialisasi kan, kalau bahaso 30 tahun nan lampau, jupetnyo, juru penerangannyo ka pangulu-pangulu di nagari, itu Indomo di Saruaso. Itu mangko bao manurun ka Saruaso, setelah lapeh di Tuan Titah di Sungai Tarab. Jadi, banamonyo adaik sabatang panjang. Seluruh nan dilahirkan oleh adaik sabatang panjang, itu di Saruaso terakhirnyo, baru beko urang kampuang ambo tukang tambah kurangi. Tuan Gadang di Batipuah. Sasuai pituahnyo, barampek basa naiak balai, balimo jo Tuan Gadang. Anan Tuan Gadang tu di Batipuah. Apakah samo pantun tu sadonyo? Ndak. Si jorong manggali lambah, babaju bilulu gandun, kok tadorong ambo manyambah, sakali gawa baribu ampun. Apakah itu pantun Melayu atau pantun adat? Pantun Melayu namonyo. Bapakai untuak baradaik. Nyo ndak pantun adat gitu doh. Nan pantun adat tu bisa dimaknai. Satiok barih sabantuak, kaluak paku kacang balimbiang tadi. Ah, tu pantun adat. Kalau si jorong mangali lambah, bararti si jorong ko namo urang. Nan dikalinyo lambah, nan lambah ko lacok-lacokan baaia tangguang di bawah rumah awak. Kan itu lambah, kan? Hah, masa bajunyo baludu gandun? Si jorong mangali lambah babaju baludu gandun, itu pantun Malayu namonyo. Buliah dipakai ka dalam baradaik. Banyak tu. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, antah bilo lah balam lalu barabah mandi. Ndak pernah-pernah. Sarang balam so, barabah so ndak pernah sairiang jo balabah, balam. Jadi, banyak pantun Malayu itu, nan hanyo sebutannyo sajo tetap dipakai urang untuak baradaik. Nan kaluak paku tadi tu pantun adaik. Panakiak pisau sirawik pantun adaik. Si muncak mati tarabau pantun adaik tu banyak, pantun-pantun adaik tu banyak tu. Nan pantun Minang ado lo ciek. Nan ka kito kaji ari kini. Dek karano awak di daerah iko kan ado biola. Di dalam pantun biola tu, putuih badantiang tali rabab, putuih disingguang langan baju. Indak guno dicari sabab, abih untuang carai dahulu. Artinyo apo? Kutiko tali rabab tu diputa, digesek jo di bawah, kalau iko dikiaskan kapado pertengkaran suami isteri, mancari bunyi nan ka sasuai jo suaro tukang dendang, kan itu. A, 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 kan mancari bagesek jo, baputa jo, kan itu. Sadang tagang tu nyo ndak putuih doh, sadang kareh tu ndak putuih. Di ma putuihnyo? Tasingguang langan baju. Lah, kanai sandiang langan baju bisa putuih tali rabab. Sadang digesehnyo ndak putuih doh. Ah, itu nan Minang sabananyo. Mako kami urang laki-laki ko mancarian bini ko ndak buliah tarangguik tabu dek maliang doh. Takacak tagadoan, takakok tabaean, bapikia dahulu. Antah ko lah nyo tulak kami ko jo parangai. Urang padusi ko santiang manulak kami jo parangai. Kalau kami baminum kopi, kalau lah mulai jalang, agak 3 ari kopinyo tu kopi mintak carai namonyo tu. Iyo ndak? Ndak bitu dulu. Cuma urang kini ndak talok disindia bantuak tu lai. Lah nampak urang di sabalah teh diagiahan bininyo, nyo minum jo tu mah. Sabananyo lah ko teh mintak carai ko. Tapi ndak talok takah itu kini lai ka dipangan. Ya. Lah, jadi nan pantun adat, jo pantun Minang, jo adih Malayu atau pantun Malayu, jauah salisiahnyo, pemahaman sampiran jo sagalo macamnyo, tapi bisa dipakai untuak urang baradaik. Apokoh paralu kito diskusi pagi ko? Ado nan ka ditanyoan? Asal tantang adaik buliah tanyoan. Beko lah ayek ko dulu ah, ancu den dulu. Ado nan ka ditanyoan, Cu? Ayek. Nyo buliah. Iko hebatnyo kajian adaik ko, buliah diskusi. Ado ndak nan ka ditanyoan? Ndak. Buliah salah kori, kan? Salah kori buliah kalau ado nan ka tanyo. Ndak ado masalah. Ndak ado. Ko indak ambo taruih saketek lai. Hah? Taruih dulu. Alhamdulillah. Panakiak pisau sirawik, ambiak galah batang lintapuang, salodang ambiak kaniru. Dek lah awak baco tadi, tapaso awak taruihan. Asa ado kato panakiak, pasti pisau. Sampai kini untuak manakiak gatah jo pisau jo lai baru. Alun jo kapak lai. Nah, kalau panakiak pisau sirawik, kanapo harus awak cari pisau sirawik? Karano satiok barang nan kareh, ruyuang, ruyuang libuang, itu harus dicarian basi nan paliang santiang untuak panakiaknyo, untuak pancacaknyo, untuak marawiknyo. Salah satu sanjato nan ado di Minangkabau ko adolah sirawik talatak. Tu baru sanjato nan ado, nan sanjato pinggang namonyo, yo, dalam saku. Ah, itu mangko panakiak pisau sirawik. Manakiak barang nan kareh, carian basi nan santiang. Itu kesimpulannyo. Ah, kini, ado ndak di dalam nagari awak ko anak mudo nan agak kareh? Ko umpamonyo, ko contoh konyo. Bab itu, elok nagari dek nan tuo, rancak tapian dek nan mudo. Supayo rancak ampadu 20 taun ka muko, nan tuo ko harus pandai mambina generasi mudonyo. Niniak mamak harus pandai mandidik kamanakannyo. Kalau indak, indak lakek ayat, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara" tadi. Kalau indak awak didik nan mudo-mudo ko, dipabiasonyo bak kato inyo, apo nan tarjadi? Wakatu awak ketek-ketek dahulu, ado ndak pamainan anak nagari siko? Kok ado basilek, barandai gai lai dulu. Ah, kini lah gaek awak indak dibuek untuak nan mudo-mudo, indak diransangnyo. Berarti awak salah jadi urang tuo. Mako urang tuo tu ampek macamnyo. Ado urang tuo tungku. Lai tahu tungku, kan? Lah masak randang jo nasi, nan tungku ko anok sajo. Dek dapua di ateh rumah, babaan jo papan, bagian tanah. Lah masak randang jo nasi, nan tungku anok. Dibiruih baro ko jo aia, nan tungku anok jo nyo. Ado ndak urang tuo nan bantuak itu nagari awak ko? Angek dingin dalam nagari ko nyo ndak mau tahu dengan lingkungan. Kok rapek urang di musala, rapek lah, rapek urang di musajik, rapek lah. Dinyo nan tantu pulang dari ladang baliak mangampo ka rumah anaknyo. Bisuak pagi dari rumah anak ka ladang lah baliak. Ndak mau tahu dengan urusan ibadah sagalo macam ko, ndak mau tahu. Ado ndak urang tuo di kampuang awak nan bantuak tu? Ah, tu nan tuo tungku namonyo. Ilia lalu mudiak ndak singgah. Ndak ado ibahnyo sanginek alah jo, malah nyo buek jalan baru. Ado di kampuang ambo, ciek. Ko lah jalan siko ah. Nyo dari sawah, ndak dari ladang, dari sawah. Rumah bini dakek ko ah. Harus lalu ka jalan ko nyo. Karano pulang alah pukua 5, urang lah duduak dah apo, urang lah sudah mandi, sudah sampai asa, urang lah bi mandi sabagian. Ka dalam lah dulu angku, takuik ka disapo urang lapau, nyo buek lalu jalan baru ka lakang lapau, pai ka rumah bininyo. Ah, tu nan tuo tungku. Kalau ado sipaik nan bantuak tu, itu jadi urang isi nagari awak. Ilia lalu mudiak ndak singgah. Dietong urang nagari lai 360 tamasuak awak. Tapi awak ndak jadi urang nagari tu. Isi nagari lai, ndak jadi urang nagari. Kalau jadi urang nagari, rapek urang di musala, awak lun tibo lai. Mamak wanang jauh. Ari lo pukua 9, rapek ka dimulai, pi caliaknyo santa lah. Malu awak di langkah-langkah isinyo. Atun nan jadi urang nagari, ah, takah itu nan andaknyo, indak manjadi urang tuo tungku. Nan bujang pai banyak sudah. Nan paliang barah tu bujang pangusau. Nyo sagalo ampek tu, ndak mungkin ndak takaji dek awak suronyo kini tu. Kalau bujang pangusau tu kecek gadang timbangan kurang, mangusuik korong jo kampuang, paga makan tinaman, pawang mamacah timbo. Lonjak bak labu dibanam, bak kacang diabuih ciek, indak nan genang dari awak, ah, tu nan bujang pangusau. Kalau nan gadih nan babahayo tu, nan padusi ko, gadih bungo malua, gadih rancak dilabuah. Kalau gadih rancak dilabuah, Wakatu tampuak lai bagatah, kutiko badaun rimbun, babungo di ujuang rantiang, urang gatie jo jari manih, di salo sanggua balatakan. Bumi bulek alam bapaliang, jikok iradaik mangandaki, kok kucuik bungo nan kambang, tampuak nan taguah kok nyo layua, nyampang lareh digoyak angin. Jatuah baserak ka alaman, urang tundo jo sapu lidi, baguluik masuak palambahan, badan ndak baguno lai. Rancaknyo sesaat. Tapi kalau di kampuang ko ndak ado. Ndak ado di kampuang awak ko padusi nan gadih-gadih rancak dilabuah. Kalau kelompok gadangnyo, padusi nan paliang babahayo tu padusi lawah-lawah. Kalau padusi lawah-lawah bantuak sarupo elok bana, bak cando urang patuah laku. Kalua rumahnyo pantangan, diam di dalam sarang sajo. Tapi baalah mangatokan ati busuak etikaik jahek, nyo tahan jarek di pintu. Kok ado nan sasek inggok, nyo isok darah sampai kariang. Itu padusi nan cilako. Mato duitan kecek urang Jakarta. Lai pernah mancaliak lawah nan agak gadang? Lai. Inggok kumbang ciriknyo bae kan? Kumbang nan paliang hebat, kumbang jati, inggoknyo lapia jo tu. Sipatuang inggoknyo lapia jo, ramo-ramonyo lah dalam jo. Ndak nyo piliah makanan dek urang kini, itu padusi nan cilako. Kalau di kampuang ambo, sobok di ambo di Padang Panjang, sobok ciek-ciek. Ndak lo banyak, tapi ado ciek-ciek. Lakinyo karajo urang tukang rumah. Kalau di kampuang gaji urang tukang rumah ko 140 ribu. Karajo 6 ari saminggu, ari Jumaik perai. Manarimo pitih 600 satiok minggu. Aman nagari tu. Kalau nyo bao 300, baru nyo cakak jo lakinyo. Itu nan terjadi kini. Heboh tu. Sakali nyo bao 3 juta. Ah, tu dah tu. Iti mah simpanlah. Pagagehnyo maambiak. Nan 3 juta ko nyo latakan ka laci ketek di lamarinyo. Bodoh ndak padusi kini? Ndak tabayang baso bodoh tu. Indaknyo tanyoan asa pitih ka lakinyo doh, baa kok banyak sakali ko goda, pitih korupsi ko, pitih maliang ko, pitih dapek ko, pitih tacampak, pitih baa. Ndak surang alah jo padusi nan batanyo lai. Mestinyo kan ditanyo asa pitih ko. Kalau lantai banyo tu paralu awak cari nan sabananyo. Kalau anak nan ka jadi anak di awak tu nan dimakannyo ndak ado barang nan haram. Kalau kini sabagian urang awak ko kan lah mulai-mulai lo bantuak urang Jawa. Sedangkan mencari yang haram aja sulit, Mas, apalagi cari yang halal. Lah. Lah. Alun. Alun je lah, eh. Ambo agiah sia sanang. Jan cameh. Ambo babunyi, nyo HP-nyo lai babunyi, ndak babunyian doh. Tapi tadanga mandaruik, ya. Ambo caliak ado ndak WA masuak. Mangaretek di saku-saku. Oh iya. Lupo lonceng alarm. Lah. Kito lanjut. Sapakaik? Urang tuo nan paliang babahayo tu ciek lai urang tuo umua. Kalau nan tuo umua ko batanyo nan mudo ka nan tuo, pulang mahasiswa dari Padang, jurusan Minangkabau, batanyo-tanyo adaik, ka manyusun skripsi. Pailah tanyo jo ketua kan di kampuang. Pailah batanyo jo sekretaris kan, pailah. Pai pulang kampuang. Mak Wan, adaik nan bantuak ko, nan bantuak ko, baa caronyo ko, Mak Wan? Lah bara umua? 22 mah, lampiang tamaik di Unand. Hah? Lah 22? Ado lah 60 umua den, tak itu den kaji tu. Pitih se nan ka cari lu, jan adek-adek urang baco lai. Nyo adu se paja jo umuanyo. Dek dinyo ndak tantu lo nan dijaweknyo. Hanyo adu se nak urang jo umuanyo. Lai ka paguno urang tuo takah ko nagari. Nan katigo tu urang tuo sendok. Mangusuik alam nan salasai, mangaruah aia nan janiah. Itu se karajonyo. Jungkek sinan, patiang di siko. Kalau diukua jo kato nan ampek, kato mandata, mandaki, maliliang, manurun, salah. Ambo pado satu kali, kakak ambo, mamak ambo bacakak jo urang sumando kontan. Bacakak fisik, tapi lai indak main pisau doh, main kaki jo tangan tu, nyo lai colak, co cambuik lakek kakinyo sorang-sorang. Dek bacakak urang sumando jo mamak, ambo pulang dari Padang tahun 73. Tibo di rumah ambo tanyoan urang sumando awak ko lah pulang ka rumah urang gaeknyo. Sudah sambayang magrib, ambo pai caliak. Kiro lo mancangkuang manyanda di dapua di rumah urang gaeknyo. Ambo tibo, nyo pobaki duduaknyo. Tu, duduak dakeknyo, ambo tulak rokok sakali. Kok Angkai? Iyo, Wan. Baa tu asanyo mulo sipatuang ko ka anyuik, kecek awak. Baa ko eboh lo jo mamak rumah. Antah ambo lah kilaf lo. Tapi baa kiro karangko pikirannyo mangko sajadi itu. Ambo mangecek jo tu urangnyo, sidi pangkawalanyo. Takah ko, takah ko, takah ko, takah ko lo nyo sidinyo. Ambo lah tabao lo dek jo ayun galombang ko lah iyo lo nyo ambo. Kan lah dapek do sidi pangkawalanyo ko. Amuah dah, takah iko, takah iko. Pokoknyo banyaklah nan kato sidi tu. Ambo pai ka rumah mamak, nyo lalok di surau Angku Haji, surau tingga tu, sampai kini ko ndak pernah bakunci surau tu. Lantainyo masih gagah, dindiangnyo masih gagah, kayu. Ado lo pakai sumua, pakai aia pancuran di awak ka naiak sabalah suok. Ambo tibo lah lewek ko 8, baapihan tapak. Sia tu? Urang sadang lalok di lantai papan ko, kalau diapihan tapak kan taraso capek. Sia tu? Den, cok. Pulang, pulang. Lansuang nyo pagadang lampu ko. Batanyo lo ka inyo, baa ko jo urang sumando amak cakak. Bara ka podoh awak. Antah sidi tu ado yang takah iko, takah iko, takah iko, nyo ado lah iyo lah. Ah, sidi tu dia. Nan jungkek dinyo, patiang dinyo tu, tu sidi tu. Bisuak pagi, anyo arah dari matoari iduik, ambo dari matoari tapi manampuah, ambo di kida jalan, anyo di suok jalan. Jadi, satantangan kami ni. Kalau pernah pai ka Kubu Karambia, tantang di muko kantua camaik Kubu Karambia tu, sobok ambo di sinan. Jo sidi tadi tu. Biluang pulang weh. Hah? Anjiang ang, bang, kadang gaduak nang ini, mangari ang siko den takan tu. Kurang aja, adu mamak den jo urang sumando den. Sidi tu baumua 63, ambo baumua 30. Kalau dipakai kato nan ampek, kato mandaki ka nan tuo, kato malereang ka urang sumando, lai tapek maknanyo doh. 30 tahun salisih umua ambo, ambo bang kayaknyo. Apo nan bisa awak parambiak sinan? Bahwa urang kalau lah mulai maadu-adu tu, tu anak-anak tu di bawah SD tu. Kalau awak angkek SD dulu kan ado. Kok palopang kan? Kok palopang kan beko? Dak cakak inyo. Ah, nyo maadu karajonyo. Kalau maadu tu, tu lah anak-anak tu. Mako bisalah diturunan kato ka inyo, buliahnyo dipaang di nan rami. Itu jabaran dari kato nan ampek tadi nan sabananyo. Kato mandata, kato mandaki, kato malereang, kato manurun. Panjang nan ka dibaco sabananyo. Padusi nan anak gadih nan paliang santiang nama? Bungo cangkeh. Kalau nan gadih bapusako, samisa gadih bungo cangkeh. Wakatu tampuak lai bagatah, kutiko badaun rimbun, babungo di ujuang rantiang, ditanai daun nan banyak. Bumi bulek alam bapaliang, jikok iradaik mangandaki. Nyampang lareh digoyak angin, kok jatuah sado nan masak. Tuo jo mudo mangampuangan, gadang ketek sato mancari, tuo jo mudo mangampuangan. Kok tajajak ka pasa rami, bagaduik kilo jo timbangan. Awak ketek arago maha, bamintak mangkonyo dapek, batanyoan mangkonyo ado. Sia nan mambuek sok ka patang, sudah korban. Kalau ndak ado cangkeh di ateh rumah, yo batanyo dulu ka sabalah. Pai tanyoan kakak ko sabalah, lai ado cangkeh ko lah. Atau mak tuo, "Mak tuo, mak tuo, a tu, lai ado cangkeh mak tuo?" "Lai." Kecek mak tuo, "Lai mak, mintak agak ampek, mama mambuek sup." Ndak bitu. Takah itu padusi ko ndaknyo jadi jua-jua murah lai. Tajua maha barang ko ndaknyo. Tapi kini kan indak lai. Nan rancak di labuah tu paliang banyak. Ado anak Solok, mahasiswa ambo di Unand. Pado satu kali ambo pulang maaja pukul 5 lewat 10. Sumbayang asar alun. Ambo kaja ka bawah ka Pasa Baru. Tibo di Pasa Baru, ditapuang di jalabek. Ambo sakali tu baonda ka bawah pai maaja. Manapi lah sabalah kida di bawah Pasa Baru bana. Ambo baru ka baranti di suduik atok, dibukak pintu dek urang dari dalam. Ruponyo mahasiswa ambo tadi. Baru sajo ka duduak, baru ambo caliak tangan. Ambo ndak jo pakai jam jak ketek. "Alun sumbayang amak lai, alun?" "Siko se sumbayang, Mak." "Mak, Mak, belok, luruih jo ka balakang, belok kida." Pai ambo ka balakang. Belok kida. Untuang mangarendeng ambo masuak kamar mandi tu ah. Aia kamar mandinyo raso ka tajilapak ko. Alun nan barandam lah itam-itam aianyo ko. Sagalo macam nan ketek-ketek, nan tagayuik antah baa-baa. Ndeh, 3 ari indak amuah makan paruik ambo ko. Mancaliak nan tagantuang kamari maraok, kamari tarandam. Itu padusi ari kini. Lagaknyo pai ka kampus, sarawanyo sarawa pituluik. Rancak, harumnyo pakai minyak panjuik tu, Kak Ti lai tahu minyak panjuik? Tahun 63 minyak tu jolong kalua, ambo mambaconyo minyak panjuik. Asa ditakan kapalonyo, nyo mamanjuik kalua. Kalau kini parfum. Di zaman ambo minyak panjuik namonyo, tahun 63 jolong kalua. Topas minyak nan partamo. Baunyo alah urabi, lagaknyo onde. Indak tadindiang malu kaluarga doh. Kalau kaji kami di ateh malam tadi, salah satu guno pakaian itu panindiang malu. Nan pakaian tu jan dianggap tubuah sajo. Nan dianggaplah saluruah intelijensi nan awak pakai ko tadindiang malu andaknyo. Iko bajunyo bakatak-katak sarawanyo, bantuak lamang paonyo. Lai tadindiang malu kaluarga? Baa kok indak tadindiang? Mak, ambo pai lai yo, Mak. Kama? Ambo pai ka rumah etek anu, pi nyo kamalangan, ambo pi maanta bareh kian. Tapi amak ndak bisa pai. Manga itu baju ko, Nak? Kalau pai manyanguak maantaan bareh ka rumah urang, indak basarawa lepis doh, Nak, walaupun jilbab ko gadang, baju ko bakatua tangannyo, ndak itu pakaiannyo doh. Ndak ado niniak mamak, padusi, induak-induak, ndak ado nan manyapo anaknyo ka bajalan kini lai. Nyo palapeh sajo. Dek karano nan gadih-gadih kini nyo tuka pituah pakaian. Guno pakaian dinyo pambungkuih tubuah. Ko kaji kami di ateh sanginek malam, pi lain do masuaknyo. Kalau guno pakaian pambungkuih tubuah, lai pernah mancaliak lapek sagan? Lai. Lai pandai mambuek lapek sagan? Kan samo bantuaknyo jo pambungkuih nan dibungkuih, ndak? Tabayang bukik jo lurahnyo, nampak kelok jo likunyo, nan jaleh bana tanjuang jo ngarainyo. Itu baju anak gadih kini. Ndak kato laku tu. Antah amaknyo lai tahu lo jo adaik, antah indak, antah lai baagamo, antah indak. Tapi nan sajak ambo masuak dari Simpang Surantiah ka dalam, patang sanjo, ndak ado nampak di ambo nan bantuak itu. Hah? Ndak iyo tu. Ndak ado nampak. Jadi masih agak hebat awak di Surantiah. Lai ko lah bantuak urang saisuak juo, anak gadih bapantun siko. Surantiah taluak dalam, iyo. Surantiah taluaknyo dalam, indak. Surantiah Kualo Dalam, Batang Kapeh taluak takuruak. Kami kini umpamo balam, mato lapeh, badan takuruang, lai ado jo itu siko lai? Hah? Ndak ado lai. Barati anak gadih ndak pernah diambek kalua rumah. Kalau ndak ado lai anak gadih ndak pernah diambek kalua rumah. Manjago anak gadih ko, ari paneh jamua balampok, ari ujan jamua bakaka. Ari paneh ko apo mukasuiknyo? Kalau keadaan di lua rumah indak kondusif, angek suasana, maliang kabau sajolah urang, maliang jawi, anak gadih indak buliah kalua tu. Tabau rinduang ko. Jom pailah kau, nagari agak angek. Kan bitu. Ari ujan jamua bakaka, kalau keadaan sejuk, lai kondusif di lua rumah, bahaso urang kini, anak gadih buliah pai kalua. Tapi bao adiak etek kau ciek yo, anak etek kau tu dih. Ado anak umua 6-7 taun dibao ciek ka ganti kampia sandangan. Baa mangko dibao nan ketek ko? Nan ketek ko nyo ndak panduto doh, nyo samo jo beo. Jadi kau pai ka Bukittinggi tadi, lai. Tibo di Janjang 40, oh, lah basobok Om John sinan. Ah, sudah tu ante lah cipika-cipiki lah, tabuka caki. Takah itu urang dahulu marawat anaknyo. Nan ketek tu ko tangin se dilantak bendi, cubo nyo carito tibo di rumah apo nan nyo caliak. Sabab urang awak ko sajak ketek tu lah ahli bakaba. Duduak se lah baik-baik, bakawan awak iko. Pek rokok satang. Lah, itulah kiro-kiro gambarannyo, karano lah labiah sajam sangenek, awak sudahi lai atau alun? Hah? Iyo, nyo lah labiah sajam ah. Lah jadi tu. Awak buek nah mangaji lamak bisuak agak sakali bulan puaso atau bilo-bilonyo. Ah, tu masuak tu. Lah, tapi ambo ingin manambah sangenek. Iko walaupun kecek panitia lah pas, tapi ambo ingin manambah sangenek. A nan ka ambo tambahan, ampek pangulu di Minangkabau. Ko tiok di mambawa wirid, taruih ambo agiah. Pangulu kue pinyaram namonyo. Pangulu samba randang namonyo. Pangulu urang padusi bundo kanduang galanyo nan manuruik adaik. Ndak organisasi bundo kanduang doh. Pangulu kaum niniak mamak bagala datuaknyo. Ampek iko ado pangulu di Minangkabau. Kanapo ingin ambo mambaconyo? Nan mangacau randang tu lai batimbo kuahnyo di siko? Ndak. Baa mangacau randang? Tulak di tapi, raiah ka tangah, tulak di tangah, raiah ka tapi, lai bantuak itu? Lai. Iyo. Lai takah itu urang padusi ko jo lakinyo, lai takah itu urang padusi jo mamaknyo. Itu mangko randang tu pangulu samba. Batulak raiah sado barundiang ko di rumah tanggo sampai ka nagari. Indak buliah nan ka lamak di awak sorang sajo doh. Baiyo-iyo, mangkonyo musawarah mufakat itu paralu dalam kunci kaminangkabauan, nan rajo kato mupakaik, nan bana kato saiyo. Ndak buliah nan ka lamak dek awak surang tu. Batulak raiah awak. Sajak dari rumah tanggo, tulak raiah sampai ka nagari. Lah, itu barangkali karano lah ari lah pukua 7, kurang-kurang 5 minik, kurang 10 minik, bara tu, eh? Ya. Ah. Oh, lai, tapi lah gapo. Iyo, kurang jaleh. Bisuak-bisuak kito sambuang baliak. Semoga ado faedahnyo pertemuan awak nan kini. Jan badariak tonggak rumah gadang, manganggang pasangan rasuak, tagajai sambuangan paran, ka karam suduik nan ampek, ulah dek laku jo buatan, kurenah lah tampak ari. Dek litak ambo takasa, dek mamang ambo tarabo, bukan dek urang tuo tak baaja, manjo lai ketek kok tabao. Tasuo nan sado itu, api padam puntuang lah hanyuik, cahayo ilang kalam nagari. Kok salah rundiang dek manyabuik, jo wasalam ambo sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.